Xav ua lub neej xeem koj thaum kawg thiaj tau txais txoj kev npaj. Yog ib zaj neej neeg xam tuaj ntawm ib tug niam tsev los yog hais tias ib tug viv ncaus nyob rau lub teb chaws Los Tsuas ntawm no thiab. Nyob zoo tag nrho rau kuv cov niam cov txiv cov phooj cov ywg uas hlub thiab hmov tshua txhua leej txhua tus. Ntawm no yog hais los ntawm Hmoob Dab Neeg Channel. Kuv zoo siab hnub no kuv tau rov los ntsib nej dua ib zaug ntxiv nyob rau saum huab saum cua no thiab. Hnub no kuv kuj yuav rov los tham pem txog ib zaj neej neeg uas yog tham tuaj ntawm ib tug viv ncaus. Es yog li ua ntej uas peb yuav los mus mloog rau tus viv ncaus ntawm no nws zaj neej neeg los yog hais tias nws lub neej, kuv yuav rov los coj caw tag nrho kuv cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, nej sawv daws ho rub lub siab ntev los koom nrog kuv es peb mus mloog nyob li tus viv ncaus ntawm no nws lub neej thaum pib kom mus txog rau thaum xaus seb kuv yuav coj nej mus tau zoo li cas thiab. Tus viv ncaus no, koj kuj hais tias hnub no khov kho siab kawg nkaus, niam ua lub niag neej rov qab qees. Es yog li hnub no thov zam txim ntau, kuv thiaj li tau muab kuv lub neej los yog hais tias kuv zaj neej neeg ntawm no coj tuaj tham rau peb sawv daws tau mloog ua ib txoj kev lom zem, ib txoj kev kawm kev paub me ntsis me ntsis nyob rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws xwb nawb mog. Nyob rau ntawm kuv lub neej, kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug me ntxhais ntxawm kiag. Ces kuv niam nkawd los kuj yug muaj peb peb viv ncaus, ces dua li ntawd ces yog tag nrho kuv plaub tug nus xwb. Ces yog li cov laus los luag yeej los laus lawm tag, tej me nyuam luag muaj luag neej tag. Ces los txog rau kuv, yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug ntxhais ntxawm yeej yog nkawd hlub tshaj plaws. Ces nyob rau lub xyoo uas kuv nto ib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj, kuv muaj thaj tsam li ntawm 15 lub xyoos xwb. Ces kuv los tham tau kuv tus hluas nraug, kuv tus hluas nraug ntawm no nyob rau hauv peb lub zos thiab. Mas kuv tus hluas nraug no yeej yog ib tug me nyuam hluas nraug, ib phaum me nyuam nrog kuv, nws muaj thaj tsam li ntawm 16 los yog 17 lub xyoos. Ces niag txiv neej no mas yeej hais ncaj tias ib nyuag hlob cob pob zog peb cov me nyuam ntxhais, ces 15 xyoos xwb ces yuav yeej nto nto me nyuam hluas nkauj lawm thiab. Ho me nyuam tub no ces yuav tsum yog 16 17 lub xyoos mas nws thiaj li yuav muaj peev xwm mus tham hluas nkauj thiab. Ces thaum kuv tham tau kuv tus hluas nraug no, peb yeej niaj hnub mus kawm ntawv ua ke. Ces kuv niam thiab kuv txiv peb lub niag zos mas yeej yog ib lub zos uas loj kawg nkaus thiab na, sawv daws nyob ua ke sib xyaw daws li thiab. Yeej muaj mab daum los mus rau Nplog rau Hmoob sib xyaw daws nyob ua ke. Ces kuv txawm los tham tau kuv tus hluas nraug, puag thaum me nyuam yaus tuaj mus ces yeej yog hais tias ua si thiab yeej nyob ua ke, loj hlob tuaj ua ke. Ces ua cas thaum loj nto nkauj nto nraug tuaj los cia li los mus sib sib nyiam ces sib sib tham. Thaum no kuv tus hluas nraug ntawm no, nws niam thiab nws txiv lawv, ces thaum me nyuam yaus ces lawv kuj tsis txwv yus li cas thiab. Lawv kuj pom pom zoo yus sib tham thiab, tab sis ua cas lub sij hawm dhau ntev mus ntev tuaj, wb txawm los mus ua nkauj ua nraug, cia li lub sij hawm dhau zuj zus los tsis sib tso tseg. Ces txawm sib tham zoo zuj zus tuaj mus, thaum no cov laus mam los mus pib txwv. Nws niam lawv los txwv, kuv niam lawv los yeej txwv kuv ib yam nkaus thiab. Lawv tau hais tias nyob ua ke koom zej koom zos es tsis pub sib tham. Ho nws niam lawv los kuj hais li thiab, ces yog li tsis paub tej laus tej hom phiaj hais tias yog lawv xav tau tus nyab zoo li cas tsis paub. Ho yus niam yus txiv lawv los tsis paub hais tias xyov yog lawv xav tau tus vauv zoo li cas thiab. Ces lawv tsuas yog los txwv hais tias nej me nyuam yaus xwb es txhob sib sib tham lawm, txawm nej sib tham mus los peb cov ua niam ua txiv peb yuav txwv nej. Peb cov ua niam ua txiv peb tsis pom zoo rau nej sib tham puag thaum me nyuam yaus no los mus. Nej sib tham thiab tham ces thaum no nej kawm tsis tau ntawv ces nej txoj niag kev kawm nej yuav tso tseg. Ces nyob thiab nyob, cov niam cov txiv ob tog txwv wb tag nrho. Ces txwv thiab txwv los wb txoj niag kev hlub wb yeej nyiag los mus sib cuag los mus sib tham ua ntu zus xwb. Ces ua nyob nyob lub sij hawm dhau, wb sib tham los tau ob lub xyoos nkaus. Thaum no nws niam lawv kuj yog hais tias cia li muab nws yuam kiag mus yuav lawv ib tug neej tsa los yog nws niam cov neej tsa ib tug ntxhais. Ces lawv cia li mus yuav nws niam ntawd cov neej tsa los yog tias cov dab laug cov ntxhais na. Kuj yog tsis yog cov dab laug hauv tsev tab sis cov dab laug kwv tij uas yog nws niam lawv caj ces kiag. Ces txawm cia li coj nws tus tub uas yog kuv tus hluas nraug no mus yuav kiag los ua lub neej. Muab hais lo lus tag hais tias nws niam thiab kuv niam kuv txiv peb ob lub neej yeej zoo sib luag xwb, tsis muaj tus yuav muaj tshaj tus li thiab. Ces yog li kuv tus txiv tej zaum nws niam thiab nws txiv tau txwv ntau tsav ntau yam hais tias txawm li cas los lawv yuav tsis pub wb los mus sib yuav. Es tsis paub li thiab, xyov yog lawv tib yus qhov twg, xyov yog nyob koom zej koom zos es lawv pom yus phem qhov twg, yus tub nkeeg npaum li cas los yog tsis paub. Ces lawv txawm yuam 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 lawv tus tub mus yuav kiag tau ib tug nyab. Thaum no yus tu tu siab kawg nkaus, lub sij hawm nws mus yuav yuav poj niam los nws tsis hais ib lo lus li cas rau thiab. Tsis hnov nws tuaj hais ib lo lus tu moo rau yus, ces yus niam hnov tos nco xwb nws twb mus yuav nws ib tug. Es yus niam chim chim siab tu tu siab tsis txawj tag los niam hais tsis tau li cas. Es yus thiab nws niam yog ob tug nkauj ib khub nkauj nraug uas cov laus tsis pom zoo los mus sib yuav. Ces chim chim siab thaum no lawv tau poj niam los puag sov so lawv tsis nco qab koj. Es txoj niag kev kho siab txoj niag kev nkauj kev nraug ces luag muab tso plhuav pov tseg. Es kuv niam chim chim os, kuv niam xav hais tias sim neej no cas luag niam yuav txawj ua mob yus siab ua luaj. Es cia yus tham kiag lwm tus txawm tsis nyiam npaum twg los yuav kiag seb kom yus ho tau ib tug nrog nws thiab. Ces txawm nyob thiab nyob los tau li ntawm tsib rau lub hlis tom qab no los txog rau lub niag tsiab peb caug. Ces txog rau xyoo ntawd kuv txawm los mus ntsib tau kuv tus txiv, kuv txawm los mus tham tau kuv tus txiv ntawm no. Ces kuv txawm los mus tham tham nws thaum no, txoj niag kev hlub txoj niag kev mob siab nyob rawv yus lub siab tsis muaj hnub ploj. Ces los paub tau kuv tus txiv no ces los sib tham ua nkauj ua nraug me ntsis xwb, wb los sib tham tau thaj tsam li ntawm kaum tawm nyuag hnub. Ces kuv tus txiv no mas nws yog ib tug neeg uas nyob txawv lwm lub zos tuaj rau hauv peb lub zos lawm thiab. Ces chim siab ces kuv tus txiv mas kuv yeej tsis paub hais tias nws xyov muaj hluas nkauj zoo los tsis muaj li na, nws tuaj pom kuv ces nws cia li nyiam nyiam kuv. Ces ua li luag tej laus hais nquab ya xwb tsis pom nquab lub zes. Es xyov nws nyob lub vaj lub tse zoo li cas, xyov nws tus neeg tsim txiaj los tsis tsim txiaj, xyov txom nyem nplua nuj li cas los koj twb tsis paub. Ces cia li los mus yuav niag txiv ntawm no tam txoj niag kev chim tam txoj niag kev uas tsis tau yus tus hluas nraug xwb. Es chim chim siab tas siab nrho, cia li sib caum los mus sib yuav. Thaum no los mus sib yuav ces ua cas los mus txog kuv tus txiv ntawm no lawv lub tsev los lawv kuj tsis yog ib yim neeg uas yuav muaj muaj, lawv yeej txom txom nyem thiab. Tab sis kuv tus txiv no yog ib tug tub hlob nyob rau ntawm kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd cov me nyuam. Ces kuv los yuav tau kuv tus txiv ntawm no, ua cas yeej tsis muaj ib txoj hau kev khwv noj khwv haus, lub neej txom txom nyem tas siab nrho. Kuv tus txiv tsuas yog los kawm tag mos rau xwb, yeej tsis tau ib qho hauj lwm ua thiab yeej tsis mus kawm dab tsi txuas ntxiv li. Ces nws tsuas yog txawj qhov niag lus Nplog, txawj ntawv Nplog me ntsis xwb, ib qho hauj lwm los tsis muaj ua, lub neej ua liaj ua teb txom txom nyem kawg nkaus. Ces kuv tus hluas nraug uas xub ntawd mas nws los mus yuav nws tus poj niam tag los nws tseem mus kawm txuas ntxiv kiag thiab. Nws yeej tseem mus kawm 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 ntawv, lub sij hawm nws kawm tag los nws tseem mus kawm txuas ntxiv. Thaum no ntshe yog yus thiab nws txoj niag hmoov yeej los li no thiab es thiaj tsis tau los mus sib yuav. Lawv niam los mus yuav kiag lawv ib co neej tsa xwb es yuav yog lawv pab lawv pawg, es niam los nrog lawv nyob, lawv niam hlub lawv tus nyab mas niam hlub cuag li lawv tus ntxhais lawv yug, es lawv niam txhawb daj dawg txhawb zog txhawb nyiaj txhawb txiaj rau lawv tus tub mus kawm kom lawv lub neej zoo. Es lawv tus nyab niam los ua ib tug niam tsev ruaj khov, es yus ces yus niam mus tau ib lub niag neej txawv nws lawm deb. Yus los yog ib tug khaub ntxhais niam txiv lawv tsis txhawb, mus ua lub neej luag muab li cas ces tag li ntawd, es mus tau lub niag neej tus niag txiv los txom nyem, tsis pom qab khwv, thaum no lub neej txom nyem kawg nkaus. Yuav kom txom nyem npaum cas kuj tsis npaum thiab, tab sis yus muab piv yus thiab yus tus qub hluas nraug ces yus thiab nws lub niag neej sib txawv lawm deb heev. Ces thaum no kuv tus hluas nraug nws mus kawm kawm, kuv twb los mus yuav kuv tus txiv tau li ntawm peb plaub lub xyoos. Thaum no ces kuv tus qub hluas nraug twb los mus kawm ua khu, ces nws twb tau los mus ua khu qhia ntawv nyob rau pem zos. Kuv twb los mus yuav kuv tus txiv tau tsib lub xyoos nkaus, yeej tsis tshua pom kuv tus qub hluas nraug rau qhov hais tias nws mus kawm ntawv rau hauv nroog. Nws mus kawm ntawv deb lub zos ces nws txawm mus kawm thiab kawm, thaum no nws kawm tiav ces nws tau los ua ib tug neeg khu qhia ntawv nyob rau peb lub zos uas yog kuv niam thiab kuv txiv lawv lub zos lawm. Ces ua cas luag lub niag neej, luag tau ib tug neeg txawj neeg ntse, tau ua ib tug neeg khu los qhia ntawv es luag muaj pob nyiaj hli los noj. Ho yus ces tsuas yog mus ua liaj ua teb ib xyoos laus lawm zuj zus xwb, ib sij ib tug me nyuam ces laus li laus tuaj. Ces kuv tus txiv no los yeej yog tsis pom qab khwv noj khwv haus, ces wb mus sib yuav tsib lub xyoos ces wb kuj tsis tau muaj me nyuam coob thiab, wb los muaj ob tug xwb. Lub neej txom txom nyem ces wb yeej yog tsis kam yug me nyuam li thiab, tsuas yog tau ib tug tub ib tug ntxhais ces wb txawm tsum. Ces txawm nyob thiab nyob, lub sij hawm dhau, yus lub neej poob qab tshaj luag lawm ntau, ces tsis muaj peev xwm tuaj mus xyuas yus niam yus txiv, yus txawm yuav tuaj mus los yeej tsis kam tawm rau qhov twg. Es txaj txaj muag tas siab nrho, hnov luag lub moo. Luag niam los mus ua ib tug neeg khu qhia ntawv, luag niam los mus muaj nyiaj muaj tsiaj muaj txhu, los ua tau vaj tau tsev zoo nyob, thaum no yus txaj txaj muag tas siab nrho. Luag niam tau ib tug me niam tsev zoo es ntshe luag tsis nco qab txog yus yav ntuj thaum ub hais tias yus thiab nws yog qub nkauj qub nraug. Es luag tau tus niam tsev zoo los hlub luag lawm ces sim neej no luag tsis nco txog koj. Es yus yog ib tug neeg txom nyem yus thiaj tseem tshuav txoj niag kev kho siab txoj niag kev khuam siab nco nco los txog rau niaj hnub no xwb. Ces chim chim siab tsis pom qab khwv noj, wb ob niam txiv ces yeej yog muaj txoj kev sib cav sib ceg rau txoj niag kev khwv nyiaj khwv txiaj los sis rau lub cuab lub yig. Thaum no kuv tus txiv los mus ua dag ua zog tau me ntsis nyiaj xwb yeej tsis txaus wb siv rau wb lub neej. Ces yus tawm vaj tawm tsev los nyob lub niag vaj tse phem phem me me aiv xwb yeej piv tsis tau luag ib qho me me. Ces txawm ua thiab ua, nyob thiab nyob, lub sij hawm dhau los rau ib nyuag ntu tom qab no nyob rau peb lub zos, mas peb lub niag zos ntawd yeej muaj cov niag poj niam Hmoob uas tham tham Hmoob Meskas ua ntu zus los mus. Lawv yeej tham los ntev lawm thiab, tab sis yus ces yus twb tsis tau ras txog hais tias yus yuav mus nrog luag tham sib txeeb nyiaj. Ces pom lawv tham xav hais tias xyov puas tau nyiaj, ces ua cas lawv tham thiab tham los rau ib ntus tom qab no lawv txawm tau tau nyiaj, tsheb cav zoo los luag yuav tau caij, vaj tse zoo los luag ua tau nyob. Thaum no luag tus kheej mas luag tu luag plhws ntshis los mus tham lub xov tooj xwb. Ces yus ces zoo nkaus yus lub neej tsis muaj ib kauj ruam nce tiag tiag, laus lawm zuj zus tseem yug me nyuam thiab ces txom nyem zuj zus tiag tiag. Ces kuv thiaj tau taij kuv tus txiv hais tias sim neej no txom nyem tag npaum wb, tag npaum li wb no, es yog tias koj tsis xav li cas ces cia rau kuv nrog cov niam hlob niam ntxawm lawv tham xov tooj thiab. Es lawv tham twb tau tau nyiaj, es seb koj puas kam, yog koj kam no ces kuv nrog lawv tham thiab, es ua li koj hais li cas? Thaum no yus mus ua yus lub neej, yus yeej sau siab zog los mus hlub yus tus txiv, yeej xav hais tias sim neej no nws ua lub neej zoo lawm, es yus yuav ua yus lub neej nrog yus tus txiv, tus txij tus nkawm sib xeem nrog nws seb yus lub neej puas zoo li nws. Tsis txhob hais tias mus ua yus lub neej es niaj hnub niaj hmo sib ceg sib ntaus, es ib sij khiav khawv khuav tuaj rau yus niam yus txiv kom nws hnov yus lub niag koob lub niag npe tsis zoo. Ces yus yeej niam siab qhi los mus ua yus lub neej, txawm tias yus yuav tsis tshua nyiam nws pes tsawg los niam siab qhi mus pib yus lub neej ntag. Ces yog li kuv tus txiv los nws kuj tsis hais li cas thiab, nws kuj hais tias seb kuv puas muaj peev xwm ua tau. Yog hais tias kuv muaj peev xwm ua tau ces ua los kuj ua thiab, txoj niag kev tham xov tooj xwb yus lub neej yeej yuav tsis puas tau. Ces kuv tus txiv txawm tau ua siab loj txawm tau tso kuv los mus tham. Thaum no yus chim siab tshaj plaws hais tias nws twb tsis yuav yus, yus niag qub hluas nraug twb tsis yuav yus, es yus cia li los yuav yus niag txiv ua lwj ua liam xwb, es yus lub niag neej tseem txom nyem tshaj nws lub mas txaj muag dhau lawm. Txawm li cas los yus yuav xeem nrog nws ua yus lub neej, es kom yus lub neej muaj ib hnub twg caum cuag nws thiab, kom yus ho muaj tsab peev xwm mus ntsia tau nws lub niag ntsej muag thiab, ua cas sim neej no yus cia li yuav poob qab lawm tiag tiag. Ces yog li txij ntua xyoo ntawd los mus xwb ces kuv txawm tau los mus tham Hmoob Mes Kas. Kuv txawm los mus tham tham xov tooj tos yus ua ib siab los mus tham Hmoob Mes Kas es yus lub niag neej tawg tag los vim yog yus lub neej txom nyem dhau. Ces kuv txawm los mus tham tham xov tooj na, kuv tham ua ntu zus thaum no kuv tus txiv wb los yeej khwv tau nyiaj. Kuv tham tau ib ob lub hlis xwb ces kuv cov Hmoob Mes Kas yeej yog hais tias xa nyiaj ua ntu zus los rau kuv li. Kuv tham ces tsis yog tham ib tug xwb os, kuv txiav duab ntau ntau tus tham ces kuv kam peb plaub lub xov tooj ces ib lub hlis no kuv yeej tau nyiaj txog li ntawm tsib rau pua txog phav dollar los tau. Ces o, nyiaj txiag khwv yooj yim heev, thaum no kuv kub siab los mus tham xov tooj, kuv kub siab los mus khwv nyiaj. Ces cia li tsis nco qab txog yus niag txiv, tsis nco qab txog yus txoj kev txij kev nkawm, txoj kev sib hlub. Ces kuv tus txiv los kuv muab tham xov tooj ua hnub ua hmo heev dhau, ces ua thiab ua nws cia li los mus tham xov tooj lawm thiab. Nws cia li los mus tham hluas nkauj, ces yog li thaum no lub neej pib muaj teeb meem ua ntu zus tuaj mus. Lub neej pib muaj teeb meem ua ntu zus tuaj, thaum no kuv tus txiv los tig ua hluas nraug. Nyiaj txiag los khwv ntau, lub sij hawm uas kuv tus txiv pib ua hluas nraug, ces wb twb los mus khwv nyiaj los yog hais tias los mus tham xov tooj no tau ib lub xyoo nkaus lawm na. Ces wb twb los yeej kho tau wb lub vaj lub tsev yeej zoo nyob dog dig thiab wb yeej los yuav tau tej tsheb mos taus zoo zoo uas yog tej tsheb mos taus kim kim caij. Ces wb yeej yuav tau tej tsheb mos taus zoo zoo caij, nyiaj txiag los wb yeej muaj faj cia tag. Thaum no txawm kuv yuav tham Hmoob Mes Kas xwb los kuv tej nyiaj kuv yeej los qhia siab dawb paug rau kuv tus txiv. Lawv txawm yuav xa pes tsawg phav pes tsawg pua los kuv yeej coj kuv tus txiv wb mus lav tag nrho. Ces yeej xav hais tias yuav ua neej sib xeem nrog koj xwb os me nraug Hmoob, tab sis ua thiab ua ces lub niag neej cia li liam tag. Yus yeej xav lawm hais tias yus lub siab ruaj khov, tab sis txiv neej lub niag siab li li hiam. Es yus muab yus lo me lus zoo los mus hais rau tus sab nraud, hais thiab hais, thaum no txiv neej khib. Ces lawv khib tuaj ces nyiaj txiag los muaj, ces lawv hais tias lawv yeej ua tau hluas nraug ib yam. Ces thaum no wb yeej los yug muaj ob tug me nyuam xwb, wb yeej los sib yuav tau li ntawm rau xya lub xyoos, tab sis wb tsis muaj me nyuam ntxiv lawm, wb tsis kam yug. Ces los mus khwv nyiaj tham xov tooj ces tau nyiaj yooj yim heev lauj, wb los tham tau ib ob lub xyoos xwb ces wb yeej muaj nyiaj faj thab nab qhas ntau heev txog pua lab nyiaj xwb. Ces yog li lub niag sij hawm uas los mus tham Hmoob Mes Kas no, ces xav hais tias zoo siab hlo hais tias zaum no kuv yeej caum cuag nws lawm thiab. Kuv thiab nws wb lub neej ces yeej zoo ib yam yus niam muaj plhus luag ntxhwb ntxhi tuaj mus xyuas yus niam yus txiv. Mas nyiaj txiag tej laus yuav siv li cas pab li cas los yus niam rho hlawv hlo yus pob xwb. Es yus yuav ua kom yus muaj plhus thiab yus lub neej kom nto ib yam li nws lub. Es yus tus txij tus nkawm yus thiab yus los yuav sib hlub ib yam li nws lub neej. Es yus thiab nws lub neej kom zoo ib yam, yus thiab nws thiaj li tsis sib txaj muag no na. Ces ua cas txawm nyob thiab nyob, tham thiab tham los tau ntau lub sij hawm los rau tom qab no, ces lub niag neej tsis zoo li ntawd lawm, wb sib sib tham. Kuv txawm tham tham Hmoob Mes Kas los tau li ntawm ob lub xyoos ces kuv tus txiv txawm ua hluas nraug tuaj. Thaum xub ces xav hais tias nws tham xov tooj xwb los ua cas tham thiab tham. Ces thaum no kuv tus txiv nws tig los mus tham hluas nkauj, tig los mus tham hluas nkauj ua ntu zus nws los mus ua hluas nraug, tham xov tooj ces luag lawm luag, ho yus los yus tham yus xov tooj ces yus nyob yus tsheej hnub tsheej hmo hauv tsev. Ces yus yeej tsis paub li na, xav hais tias nws mus ua si nrog tej phooj ywg es yus tham tham xov tooj tsam nws laj laj nyob nws mus nws. Txawm mus thiab mus, ua thiab ua los rau tom qab no, ces nws txawm los mus tham tau ib tug hluas nkauj poj nrauj zoo zoo tas zog. Ces yus tham tham xov tooj xwb, yus tsis nco qab txog txoj kev niam txiv, txoj kev sib hlub, tsis nco los hlub yus tus txiv lawm. Ces yus muab lo lus zoo hais rau tus sab nraud ntau tshaj, ces yog li ntawd wb lub neej thiaj li muaj teeb meem tuaj mus xwb. Lub neej muaj teeb meem, lub neej ua rau kuv tus txiv ntawm no nws txias siab, nws fav siab vim yog txoj kev tham xov tooj. Ib khub niam txiv yog hais tias tsis muaj lo lus zoo los mus hais lawm ces nyob txias twb to, ces txoj kev hlub los cia li tsuag lawm zuj zus lawm tiag. Ces kuv tus txiv mus hlub tus sab nraud, muaj txoj kev sov siab nrog tus sab nraud ua lub neej sov hlo nrog luag tej. Es yus thiab nws ces lub niag neej niam txias to xwb tsis muaj txoj kev zoo ib qho li. Ces kuv tus txiv nws txawm mus thiab mus, thaum no nws mus tham tau tus poj nrauj ntawd zoo zoo, ces nws cia li los ua phem phem rau kuv tas zog. Thaum no nyiaj txiag los wb yeej faj ua ob leeg npe tag nrho. Los ua phem phem ces thaum no kuv tham tham xov tooj tau tau nyiaj los kuv paub tias kuv tus txiv tham hluas nkauj lawm ces kuv chim chim siab, kuv tsis muaj siab zoo los mus hais lus zoo lawm. Ces kuv tso plhuav kuv lub xov tooj tseg, kuv mam li tig los ntxias kuv tus txiv. Tig rov los ua zoo los luag tsis hlub koj, luag hais tias koj li koj niag twb tsis hlub yus, koj niag koj twb tsis hlub kuv es koj mus hlub koj cov xov tooj xwb. Ces koj kav tsij yeej meem tham, yeej meem tham es cia kuv yuav ib tug los es cia rau koj tham koj xov tooj li ko, koj nyob koj li ko. Ces yus niam xav hais tias ua cas luag nim tsis pom yus txoj kev khwv, luag nim tsis pom txog yus tej nyiaj tej txiaj uas yus khwv tau los es yog yus lub dag lub zog siv npaum li cas thiaj tau. Es yus khwv npaum no los twb yog tsis khoom tiag es thiaj tsis tau los nrog nws hais lo lus zoo xwb. Es ua cas hnub no nws niam ua tau li no rau yus, tej zaum nws yeej tsis hlub yus tiag. Ces luag niam hais luag tej lus rau koj, luag yeej tsis quav ntsej koj, luag hais tias luag yuav yuav luag ib tug los nrog luag sib hlub. Es koj li koj khwv nyiaj xwb, koj twb tsis nrog luag sib hlub, tsis muab txoj kev sov siab rau luag. Es luag niam cem tej lus no rau koj es zoo nkaus yus niam tsis muaj nqis ib qho luaj li cas rau luag, ces yus niam tu tu siab txij ntua lub sij hawm koj hnov kiag luag tej lus luag hais rau koj. Ces kuv tso plhuav kuv lub xov tooj tseg rau lub sij hawm kuv tus txiv, kuv paub tias nws tham tau tus poj nrauj zoo zoo ntawd lawm. Tso plhuav xov tooj tseg los luag yeej tsis los npuab koj, luag yeej lawm luag, tsheej ntuj teb tag hmo luag mam los txog. Ces ua thiab ua, nyob thiab nyob, kuv tus txiv nws yeej tsis tsum tsis tso tus poj nrauj no tseg. Kuv twb tsum lub xov tooj lawm los nws tsis tsum li ntag. Kuv hais tias koj txiv, thov koj thiab es koj tsum. Yog hais tias koj chim rau kuv qhov uas kuv hais lus zoo zoo es wb tsis los mus sib tham txog wb lub neej, tsis los tsim kho wb lub neej, es vim yog kuv tsis muab txoj kev sov siab rau koj xwb, ces txij hnub no lawm tod es kuv mam tsis tham lawm, es wb cia wb tseg txoj kev khwv nyiaj ntawm no wb txhob tham. Es wb rov los ua wb lub neej li qub, wb twb tau me ntsis nyiaj lawm ces wb coj los pib wb lub neej xwb, es wb yuav tsis txom nyem li thaum ub lawm. Kuv niam hais zoo zoo los kuv tus txiv hais tias tej lus ntawm koj ces twb tsuag tas lawm es txhob los hais. Txij hnub no lawm tod, txawm tias wb yuav nyiam ua nyiam li cas los nyob rau ntawm wb xwb, es koj tsis txhob hais lawm nawb mog. Koj yeej meem tham ntag, yog hais tias koj nyob tau los nyob, koj nyob tsis tau los wb lub neej cia muab sib faib mus. Ces yus chim siab tas zog hais tias cas luag niam tsis pom txog yus txoj kev zoo. Es ua cas luag niam hais tias nyob los nyob, tsis nyob los mus los mus, nyob ntawm yus tus kheej xwb. Es cas luag niam tsis pom yus txoj niag kev khwv li os, es yus lub niag neej es yus khwv tag npaum no los coj los rau ob leeg siv, ob leeg noj ob leeg haus. Es luag niam saib tsis taus yus, yus niam muab yus tus dab ntub mam los niam qhi coj los khwv nyiaj khwv txiaj, muab lo me lus coj los mus hais txhua tsav txhua yam hais tag nrho. Es txog thaum kawg ces luag tseem ntxeev siab rau yus thiab, tej zaum lawv yeej tsis hlub yus tiag, lawv txhob txwm ua rau yus xwb. Ces xav hais tias txawm li ntawd los cia txhob tham lawm ua thiab ua seb nws puas tsum tau nws tus poj nrauj. Los ua thiab ua nws yeej tsum tsis tau tiag tiag, ces nws txawm yuav coj nws tus poj nrauj los yuav tiag tiag rau lub sij hawm ntawd. Ces nws txawm los hais kuv hais tias nyob rau tag kis kuv yuav coj poj niam los yuav na, es seb koj hais li cas, yog koj hais tias nyob tau ces nyob, koj nyob tsis tau ces kawg koj tawm xwb. Es kuv tsuas ceeb toom li no rau koj xwb, li cas los kuv yeej yuav yuav kuv tus hluas nkauj ntawd los ua poj niam. Ces thaum no yus lub kua muag poob dawb vog, yus nim tig los xav hais tias ua cas lub niag neej txom nyem tsis cia txom nyem. Es nim xav hais tias kuv yuav ua lub neej sib xeem nrog koj no me nraug Hmoob. Tab sis kuv lub neej yuam kev loj tshaj plaws vim yog kuv txoj kev npam loj kawg nkaus. Es kuv niam tsis muaj ib txoj hau kev khwv nyiaj qhov twg es txoj hau kev twm tag thiaj li los mus tham Hmoob Mes Kas. Tham thiab tham thiaj ntxias tau tej nyiaj txiag ntau ntau los ua lub neej xeem koj, lub neej yeej koj kiag, tab sis thaum kawg kuv lub neej poob qab ntau tshaj plaws. Qhov poob qab ntau tshaj plaws tsis yog hais tias kuv tsis muaj nyiaj muaj txiag, tab sis vim yog kuv tsis muaj lub neej li koj, es kuv ua ib tug neeg tsis muaj lub neej zoo li koj es kuv thiaj poob qab koj lawm xwb. Kuv nim ua lub niag neej yuam kev rhuav los mus ua lub neej xeem koj es thiaj plam kuv lub neej txog rau niaj hnub no. Ces yog li kuv tus txiv wb xwb thiaj li tau sib hais, kuv xav tias dag xwb ces ua cas ib chim zog nws txawm coj tau nws tus poj nrauj los tiag. Ces kuv tsis txaus siab na, thaum no kuv xav tias lub niag neej ob leeg khwv lub neej no nyiaj txiag los yog kuv khwv ntau xwb. Ces yog hnub no nws tseem yuav coj ib tug los thiab ces kuv yeej tsis zoo siab li ntag. Ces yog li kuv thiaj li tau muab nws coj mus foob hais rau hauv nom hauv tswv, ces lawv hais tias yog kuv nyob, yog kuv tuaj yeem tsis yuav ces lub neej ces kawg tso rau kuv xwb, yog nws yuav niam yau los lawm. Ces thaum no kuv tus txiv nws thiaj hais tias txhua yam nws swb tag nrho, tab sis nyiaj txiag ces muab coj los faib leej nrab. Ces thaum no kuv tsis kam na, kuv hais tias nyiaj txiag faib leej nrab yeej tau kawg, tab sis yuav kom koj nkag siab hais tias pob nyiaj no yog kuv khwv ntau xwb. Es pob nyiaj no kuv khwv los rau ob leeg siv, koj twb tsis pom txog kuv lub txiaj lub ntsig, ces kuv tsis faib leej nrab rau koj na. Yog koj lim hiam mus no rau kuv, ces kuv tsuas los faib me me rau koj xwb. Kuv tsuas los faib li ntawm 30 percent rau koj xwb, es koj siv npaum ntawd ces twb yog hmoov kawg kuv thiaj faib rau koj. Es vim koj siab phem os, kuv tsuas tham Hmoob los yuav nyiaj rau wb lub neej xwb, tab sis thaum kawg koj yuav yuav ib tug. Ces kuv tsis txwv koj lawm, koj yuav koj los hnub no txawm hais los koj yeej yuav, tsis hais los koj yeej yuav yuav. Ces cia kuv mam ua tus tawm mus, zoo qhov tias wb muaj ob tug me nyuam xwb es wb lub neej tsis tau loj tshaj qhov ntawm no. Lub neej loj vim yog muaj tub muaj ki coob, tab sis wb los muaj ob tug xwb ces me nyuam tseem tsawg es faib kiag ib leeg ib tug. Ces yog li kuv so zog kua muag, kuv chim siab tshaj plaws, kuv yeej tso plhuav kuv tej Hmoob Meskas kuv tsis tham tag. Kuv tso plhuav kuv tej Hmoob Meskas los txog thaum kawg kuv lub neej tseem tawg thiab, ces yog li kuv thiaj tau tawg los ua ib tug poj nrauj nyob dua. Kuv tau coj kuv tus me nyuam ntxhais, tau tseg kuv tus tub nrog nws txiv thiab nrog rau tus niam yau nyob. Ces lub sij hawm thaum yus tau rov los ua ib tug poj nrauj mas ntshe sim neej no tsis hnov luag hais xwb, ntshe yus tus me qub hluas nraug luag haj yam khoob qhov ntswg rau yus. Luag haj yam yuav xav hais tias neb twb hais tias kom ua lub neej zoo zoo, es niam nyob tsis nyob niam mus tham tham Hmoob Meskas, thaum kawg lub niag neej thiaj tawg tag. Es ntshe yog xav xav ua lub niag neej xeem yus xwb thiaj li mus ua lub niag neej twb muaj muaj nyiaj tiag, tab sis thaum kawg lub niag neej tseem piam thiab. Ntshe luag yeej hais yus, luag yeej foom foom luag tej niag lus tsis zoo rau yus thiaj los raug rau yus xwb. Ces txawm li cas los yus yeej lees txais tau yus txoj niag kev npam txoj niag kev khaum. Yus txoj niag kev npam txoj niag kev khaum yus cas tsis yog khwv nyiaj noj dawb huv li luag tej. Es yus niam los mus tham nyiaj, tham Hmoob Meskas ntxias nyiaj xwb, thaum kawg yus lub niag neej thiaj piam. Txawm li cas los kav liam me nraug Hmoob, kuv lub neej puas tag. Txawm koj yuav hais li cas rau kuv los tsis ua cas. Vim yog tim koj, koj mus yuav lwm tus mob mob kuv siab es kuv thiaj li khiav mus yuav txiv. Hnub no koj lub neej zoo kuv thiaj ua lub neej xeem koj. Los ua cas txog thaum kawg kuv tseem tau txais txoj niag kev npam zoo li no thiab. Ces yog li niaj hnub no kuv kuj tseem los ua ib tug hluas nkauj nyob tsis tau yuav txiv. Tsis tau yuav txiv, kuv twb yeej los mus muaj li ntawm 30 lub xyoo lawm thiab, tab sis kuv tsis kam yuav txiv. Yus khwv yus noj yus haus, yus lub niag neej twb tsis nco qab nyuaj siab es mus yuav ib tug niag txiv los xyov luag puas yuav hlub yus kom kawg. Nyiaj txiag los yus muaj, vaj tse los yus muaj nyob, me nyuam los yus yeej muaj lawm thiab, ces kav liam ua ib siab nyob. Ces niaj hnub no los kuv yeej tseem tham tham kuv tej me hluas nraug nyob rau sab ub. Kuv xav hais tias lub neej no ntshe kuv yuav mus ua tau ib lub neej, kuv yuav mus nrhiav kom tau ib lub neej nyob rau sab ub ua, es kuv yuav tsis ua ib lub neej nyob rau Nplog teb no kom kuv niaj hnub pom kuv niag qub hluas nraug. Yog hais tias muaj txoj hmoo tau tus zoo ces tej zaum kuv yuav zoo thiab es kuv yuav muaj lub ntsej muag mus ntsia tau nws. Tab sis yog kuv tsis muaj txoj hmoo es kuv mus yuav tau tus niag phem phem ces ntshe kuv tseem yuav ua poj nrauj pes tsawg tom, es ntshe kuv tus hluas nraug nws haj yam yuav tsis khuv xim kuv ib qho me me. Ntshe nws haj yam yuav xav hais tias yog kuv yuav niag ntawd ces ntshe kuv lub niag neej haj yam yuav kev loj. Es twb zoo qhov kuv niam lawv tsis pub kuv yuav, lawv cia kuv mus yuav lawv tej neej tsa, hnub no kuv lub niag neej thiaj tsheej thiaj li zoo lawm. Ces kuv yuav tswj kuv tus kheej nyob, es txawm kuv yuav nto 30 xyoo lawm los tsis ua li cas. Kuv los yug ob tug me nyuam xwb, kuv yeej tsis laus npaum li cas thiab. Es kuv yuav los tos seb kuv tus me hluas nraug nyob rau sab Meskas teb nws puas los tos kuv tiag tiag, yog tos tau kuv lawm ces lub neej no tej zaum kuv yuav tshaj koj lawm ntau me nraug Hmoob. Es yog li chim chim lub siab npau npau taws kawg nkaus hnub no thiaj li tau muab kuv zaj ntawm no coj tuaj tham rau peb sawv daws tau mloog ua ib txoj kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no xwb nawb mog. Yog hais tias kuv tus me nraug Hmoob, koj uas yog tus tswv zaj dab neeg ntawm no uas yog tus neeg nrog nyob rau hauv kuv zaj dab neeg ntawm no, es koj ho los hnov txog koj ho nkag siab los koj ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es koj ho paub txog los muab zais npog rau koj lub siab xwb es txhob muab hais tawm nawb mog. Chim chim siab es lam muab coj tuaj tham xwb, kom daws tau txoj niag kev chim siab txoj kev npau taws txog rau niaj hnub no tseem nco txog koj tsis npog hnub ploj. Ces yog li tus viv ncaus ntawm no nws zaj neej neeg kuv thiaj muab tham coj los tso tseg li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias tus me viv ncaus, koj yuav tau lub neej los yog hais tias koj yuav caum cuag koj lub hom phiaj raws li koj txoj kev xav xwb nawb mog. Yog li thaum xaus no kuj los ua tsaug rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws uas nej tseem qee tau nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis los koom nrog kuv zaj ntawm no thaum pib los mus txog thaum xaus thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li los mus sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, sawv daws nyob zoo.